Gobierno di Aruba hunto cu Comision Celebracion Dianan Nacional ta invita cada un di bosonan pa bin pa presencia yegada di Sinterklaas, kende djadomingo 13 di november ta yega cu su barco for di Spaña na APA. E invitacion ta pa cada un di nos, e muchanan chikito pero e grandinan tambe, ban bin hunto pa asina nos presencia e yegada di Sinterklaas. Comision Celebracion di Dia Nacional ta invita henter pueblo di Aruba pa bin celebra cu e muchanan yegada di Sinterklaas. Esaki ta programa pa tuma lugar dia 13 di november, 10 or di mainta. E barco ta yega for di Spaña na e waf di APA. Na momento cu Sinterklaas yega, e lo bay pasa den un parada hunto cu su pietnan, cu tambe lo yega hunto cu Sinterklaas. E parada lo sali for di waf di APA, drenta di Harbor Arena. Y na momento cu sali for di Harbor Arena, rotonde di dilanti Wendy's, ta sube ora e Lloyd Smith Boulevard, termina e momento ey na Plaza Padu. Den parada nos ta bay tin tur e pietnan cu ta yega Aruba, tin un grupo grandi di pietnan di color cu ta yega Aruba e aña aki, hunto cu Sinterklaas, Brass Band y tambe un truck cu e coro di muchanan sabi, cu lo bay canta diferente cancionnan nobo y cancionnan adapta pa cu Sinterklaas y su pietnan cu biaha mas yega Aruba despues di 2 aña. Ariba Plaza Padu, for di 10 or mainta caba, lo tambe tin diferente atraccion pa nos muchanan, tambe tin dino jump, carousel, tambe tin show di baile y canto cu lo bay tuma lugar ariba plaza, tambe tin diferente tent tambe di coy come y coy bebe, cu a wordo entrega na diferente instancianan cu lo percura pa tin cuminda y coy come pa tur esnan cu lo tambe riba Plaza Padu. E show riba Plaza Padu ta encargo di Tantio, cu ta percura pa trece diferente gruponan hunto pa por celebra e dia bunita aki hunto cu nos muchanan. Y den careda di 10:30 pa 1 or, e parada ta programa pa yega Plaza Padu, unda cu pietnan lo tambe tin oportunidad pa saca portret y pa por cuminda tur muchanan cu lo warda riba nan yegada na Plaza Padu. Un invitacion pa diadomingo, 13 di november, famia bini hunto pa asina yama bon bini na Sinterklaas y su pietnan cu biaha mas ta yega Aruba. Den nomber di Comision Celebracion di Dia Nacional, nos ta agradeci na tur instancia y tur esnan cu a contribui na un manera of otro pa e gran yegada di Sinterklaas y su pietnan un biaha mas na Aruba. Aruba Bank ta uni su mes na e celebracion di yegada di Sinterklaas. Nos ta invita pueblo di Aruba pa bin cu boso yiunan y boso famia pa comparti un dia ameno cu canto y baile riba dia 3 di november. Un invitacion cordial pa grandi y chikito dia 3 di november na Harbor Arena pa yegada grandi di Sint hunto cu su pietnan. Nos ta spera boso tur cu hopi mangel, cu hopi cos pa pasa bon, cu hopi baile. Anto, sin lubida, Piet Colorin, ami tambe ta bay pa boso.